Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang linderong albay, gabos sila.
Good morning, my dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Hearts are filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year. If it be His holy will, like you are to me, evermore His friend, and eternally lost forces the wind. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year. If it be His In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you for our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we will be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na utob an sa imong kabuotan. Natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mga masalang gibo. Asin ngunyan na mamatian mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga toral na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mo mana mumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mang matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa sutong pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for Irene, dulot kan Nessenberg family. 36th wedding anniversary of Rizaldi and Judith. Dulot ni Tess Marbella. Thanksgiving money na Joey and Arby. For the gift of life of James Edward. Halik kay Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Mga special na kahagadan. Halik kay Chris Bobis Buhlano. For good health of family. For healing and fast recovery of Digna C. Cañete. Halik kay Lilia C. Onrubia. To pass the exam of Andre, dulot kan Marbella family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Bernardino, Socorro, dulot kan Marbella family. Para sa kalag ni Beda, dulot ni Noni Nation and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Joey and Arby.
Sa liwat Diyos maray na aga mga tugang, ngunyan po Uwebes sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Pagkamot sa kagurangan, pagbuhat sa iya't inipan man yan. Pagbawan-uwan asin sa buwan, ang Diyos amang langit na. Pumawanawitan ang kagurangan, kapos na banban. Pinokyo sa pinong nakinaban, ang Diyos nakaganon. Ang Diyos nakaganon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. an mga babasahon ngunya na aldaw, iniimbitaran kita na arugon si Heso Kristo. Si San Judas Tadeo sa tuyang patron, danay kitang dinadara, pasiring ki Kristo. Harani ki Kristo, arog ki Kristo. Punantaan sa tong selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maera ka. Kagurangan, maera ka. Kristo, maera ka. Kristo, maera ka. Mamikbi kita. O Diyos, sa muyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamikbi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Huli kay Jesucristo, ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Kamo mga pinili ni Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo kaya dapat na kamo maging mahiherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo, asin matinios. Magpatinios-tiosan kamo, magpatawad kun igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo huli taan pagkamuot,
Iyo ang minabukos kan gabos na bagay sa tunay na pagkasararo. An katuninongan ni Kristo maghade sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo. Ang tataramon ni Kristo magsupay sa indo. Magpatinokdoan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno asin mga awit na espiritual. Dei magtaram o magibo nin anuman na bagay kun bakong sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan nin kalangitan. Umawon siya huli kan mga gibon niya nga ngalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog ni trompeta. Umawon siya sa tugtog ni lira asin arpa. Umawon siya sa tamburin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog ni gitara asin plauta. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog ni mga gimbal. Umawon siya sa tugtog nin kaugmahan. Gabos na linalang na may buhay, magtaonin kaumawan sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa saindo na naghihinanyog sako, ini ang sinasabi ko. Kamu tanindo ang saindong mga kaiwal, tabangan nindo ang mga nauungis sa indo. Bindisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo. Ipamibi ang mga nagpapakaraot sa indo. An minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo man ang ibong. Sa minakuakan sa imong kapa, itao mo man ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo. Kun kuahonan sa imong rugaring, dai mo pagbawion. Kaya, gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo, nagibuhon ninda sa indo. Kun kamo namumuot, sana sa mga namumuot sa indo, anong halaga kaiyan sa indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kun kamo magtabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalauman nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo magpautang sa mga linalauman sa nanindo na makakabayad, anong pakinabang kaiyan sa indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na bayadan. Kamu tanindo ang sa indong kaiwal, maggibo nin karahayan, magpasubli na daing pighahalat na balos. Magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin aapudon kamo na mga aki kan urog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot, saka sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, huli ta mahihirakon an sa indong ama. Dai maghukom, asin dai man kamo paghuhukuman. Dai maghatol, asin dai man kamo hahatulan.
magpatawad, asin kamuman papatawadon, magtao, asin kamuman tatawan, marhay na sukol, dinasok, yinugyog, pinasukpay, an iuula sa bulsa kan sa indong gubing. Ang sukol na isinukol nindo, iyuman ang isusukol sa indo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Paano po kamo nagpili nin badong babaduon para sa misang ini? This morning, when you woke up and you were choosing your clothing for the Mass, how did you choose? Anong baduan sa paghiling nindo? Angay o maninigong baduon pagmahampang sa mahal na Diyos saka sa kapwa Kristiyano? Mahalaga po ang pagbado. Sabi nga ni, clothes make the man. Sa Filipino, ang damit ay salamin ng pagkatao. But sabihon, parte kan sa imong pagkatawo ang pagbado mo. Nagpipili kita nin babadoon, susog sa okasyon, o sisay an hihilingon, o kung sain maduman, may angay na bado para sa lambang okasyon. Kung minsan nga ni, day pa kita nagtataram, namimidbidan na kita sa paagikan bado na sulog ta. Halimbawa, nahihiling na disiplinado ang sarong estudyante pag plantsadong maray ang uniform niya. Tanda ko kan aki pa kami, habuon ni mama na malaog kami sa klaseng bakong planchado na maray ang bado. Sabi niya, anong sasabihon kan mga kaklase nindo tungkol sa pagpadakula ko? Sabi ko, may connection pala yun. Aramta na maasikaso ang sarong nurse o doktor, pag mahiling mo na maputi ang bado ninda, maray ang sa indang disposisyon. Malinaw na maingat ang sarong trabahador pag nahiling tang nakasulog siya nin helmet asin iba pang safety gear. Digdi sa simbahan, mahalaga man ang pagbado. Puti ang bado kan mga aking binubunyagan bilang simbolo kan bagong buhay na inaako ninda kay Kristo. Kaya nagbabado nin puti pag First Communion, pagkumpil, pagkasal, pag-ordinasyon sa pagpadi o kung mamadre ang aki, sagkod sa paglubong, nagbabado nin kulay puti. Tanganing da imalingawan ang bagong buhay na inako niya kan aki pa siyang binunyagan. Kaming mga padi, saka mga madre, may espesyal na binabado, simbolo kan samuyang calling. Dahil parte po kan satuyang pagkatawo, ang satong pagbado. Why am I speaking about clothing? Sabi ni San Pablo, digdi po sa first reading, magbado kamo nin pagkaherak, nin kabuutan, kapakumbabaan, pasensya, asin urog sa gabos, magbado kamo nin pagkamuot. Put on love. Iyuman po ini ang parehong tinataram ni Jesus sa Ebanghelyo. Sabi niya, mamuot sa kaiwal, magibunin karahayan sa nauungis sa indo. Be merciful, just as your Father in heaven is merciful. Bud sabihon po kaining mga babasahon tangon yan, kung paanong nagpipili kita kan babadoon aro-aldaw, kaipuhan piliun taman aro-aldaw na magbado nin mga marhay na pag-uugali kan sarong Kristiyano. Day na po bali, kung ang bado mo, bakong branded, bakong mamahalon. Dahil ang mas mahalaga po,
Iyo kun ano ang bado kan kalag. Ano po ang bado kan kalag nindo ngunyan. O pagluwas, digdi sa simbahan, anong bado ang suulog kan sa tuyang kalag. What is our disposition? How do we wish to meet other people? Iyo po ini ang bado na daing naluluma. Iyo ini ang bado na daing nawawara sa uso. Ang bado kan Kristiyano. Kaya pag ang saro pong magurang, pinipili niyang magpasensya sa mga aki, imbis na mauyam, binabado niya si Kristo. Pag ang sarong tawong nakulgan, pinipiling magsabot, asin magpatawad, imbis na magbalos, binabado niya si Kristo. Pag ang sarong empleyado, pinipiling maging onesto, imbis na maging kasangkapan nin korupsyon, binabado niya si Kristo. Mga tugang, kung totoong nasasalming kan sa tong pagbado, ang satuyang pagka-Kristiyano, baduon ta po si Kristo. Dahil ang bado kan sa tong kalag, urog na mahalaga kisa bado kan sa tuyang hawak. Hinguwahon ta po, na sa pagdibusyon ta kisan Judas Tadeo, siya na dinadara kita sa pinsan niyang si Jesus. Makaarog kita ki Jesus. Put on Christ. Wear the values, virtues of Christ. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa ining samong dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, dai mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angeles asin arkangeles, kaiba kan tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi,
Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, ang sa mong Obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong patron, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguan na makaarog kay Kristo, pamibi untaan sa iyang pamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa mga kasaalan, siring nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga Kristiyanong mamumuton asin mahihirakon, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero Kordero kan kan Diyos Diyos, na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, sa tuyang modelo nin pagkamuot asin pagkaherak. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kaguraunan ang makakahipno. Ikapalan kaguraunan ang makakapano. Ang panugang pamana
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped to those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo, sa imong aki, nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Magkakagawa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 26,316 pesos asin 65 centavos. Anambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 2,358 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,423 pesos asin 10 centavos. Sa aga, mapuuna po ang misa novenaryo para sa kaumawa ni Our Lady of Peña, Francia, sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sagod po ini sa September 20. Siring man sa Domingo, September 14, mapuon po ang misa ng binaryo para kay San Padre Pio sa oras na 6:20 sa pagkaaga. Sagud po ini sa September 22. Maabot mo man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, nagtaon ng 2,500, saro man na nagtaon ng 2,000, tulong nagtaon ng tig 1,000 pesos, duwang 500, sarong 400, Ray Gianan 3,000 pesos, Miriam Naag and family 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos, sa danay na suporta sa parokya. Salamat sa mga lingkod kan liturhiya, pati po sa mga tugang ta sa live stream na nagsabay digdi sa misa. Parte po kan padagos tang pag-create nin sarong inclusive parish, iyo po ang pag-ataman ta sa mga persons with disabilities na kada Domingo tinatauan ta nin espesyal na misa kada 3:00 nin hapon. Sa laog po kan misang iyan, welcome ang gabus na PWD, asin igwa kitang sign language interpreter. Tangani po na kitaman, maging inclusive, kitaman makalaog sa lingwaheng ini, igwa po nin workshop, ngunya na maabot na Sabado, digdi sa St. Jude, 1:00 sagkod 3:00. 2 hours lang po, matukdo kan basic na mga simbag asin awit sa laog kan Santa Misa. Tanganing ang nagagamit kan sign language sa PWD Masta, bako lang sa mga nakatukaw digdi sa inutan na deaf community, kundi kita gabos, maipamati ta sa inda na partisinda kan sa tung parokya na naghihinguwa kitang gamiton ang lingwaheng ginagamit ninda. Libre po ang workshop na ini, bukas po sa gabos. Giraray ngunyan po yan na Sabado, 1:00 sagkod 3:00. Ginigibot na po ini sa paagi po kan Albay Provincial Government and Provincial Disability Affairs Office po ang nagpopondo kan siring tapong esfuerzo kada Domingong hapon. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa,
lakaw, baduon si Kristo. Salamat sa Diyos.